Comment utiliser l'oignon pour combattre la toux naturellement? L'oignon est l'un des ingrédients naturels qui, en raison de ses propriétés nutritionnelles, peut nous aider à accélérer la guérison de la toux et d'autres problèmes respiratoires. En effet, il est riche en antioxydants, en composés naturels anti-inflammatoires et antibiotiques. C'est un légume qui aide aussi à lutter efficacement contre les virus et les bactéries qui attaquent les voies respiratoires. Mais son effet le plus intéressant est que, contrairement à certains produits conventionnels, il ne provoque pas de réaction indésirable. Et, associé à d'autres ingrédients, il améliore la santé immunitaire. De plus, grâce à son action expectorante, il réduit rapidement la congestion, contrôle les maux de gorge et diminue la production excessive de mucosité. Vous ne savez pas comment en profiter? Alors, ne ratez pas les remèdes naturels suivants. Sirop d'oignon et miel. En combinant les éléments nutritifs de l'oignon avec les propriétés antibiotiques du miel, nous obtenons un sirop naturel pour réduire la toux et éliminer les mucosités. Ces deux ingrédients apaisent l'irritation des voies respiratoires et aident à éliminer les toxines et les bactéries qui sont retenues à l'intérieur. Ingrédients: un oignon, un bar oblique, 2 tasses de miel, 167 g. Préparation: tranchez l'oignon en petites lamelles et mettez-le dans un bocal en verre. Ensuite, versez le miel par-dessus et assurez-vous de recouvrir complètement l'oignon. Puis, couvrez le bocal, laissez reposer pendant 12 heures dans un endroit frais et sombre. Prenez une cuillère à soupe de sirop à jeun et répétez 2 ou 3 fois par jour. Prenez-le régulièrement pendant plusieurs jours jusqu'à ce que votre toux soit passée. À lire aussi, 5 remèdes naturels maison contre la toux sèche, infusion d'oignon et ail. Le mélange d'oignon et d'ail dans une boisson chaude aide à réduire l'irritation de la gorge et la production excessive de mucus qui accompagne la toux. Ces vitamines et minéraux renforcent les défenses et aident à améliorer la réponse immunitaire contre les micro-organismes pathogènes qui attaquent le système respiratoire. Ingrédients: un bar oblique, 2 oignons, 1 gousse d'ail, 2 tasses d'eau, 500 ml. Préparation: coupez l'oignon et l'ail, puis faites-les bouillir dans une casserole avec les tasses d'eau. Quand ils arrivent à ébullition, baissez le feu et laissez encore cuire 2 ou 3 minutes de plus. Retirez la boisson et la laissez reposer à température ambiante jusqu'à ce qu'elle soit prête à être consommée. Buvez une tasse d'infusion à jeun et répétez avant le coucher. Prenez le remède tous les jours jusqu'à ce que la toux soit maîtrisée. Smoothie à l'oignon, ail et carottes. Ce smoothie à l'oignon est une boisson riche en vitamines, minéraux et autres nutriments importants qui aident à renforcer le système immunitaire pour lutter efficacement contre la toux et les infections respiratoires. Il possède des propriétés expectorantes et anti-inflammatoires qui facilitent l'élimination des mucosités et des résidus qui causent la congestion. Ingrédients: un oignon moyenne, 1 gousse d'ail, 2 branches de céleri, 1 carotte moyenne, 3 tasses d'eau, 750 ml. Préparation: lavez tous les ingrédients, épluchez-les, puis coupez-les en petits morceaux. Mettez-les dans le verre du mixeur, ajoutez les tasses d'eau. Mixez le tout pendant quelques minutes, jusqu'à obtention d'une boisson homogène. Prenez une tasse de ce smoothie à jeun et recommencez au milieu de l'après-midi et avant le coucher. Répétez l'opération quotidiennement jusqu'à ce que la toux soit soulagée. Vous pouvez le prendre en prévention 2 ou 3 fois par semaine. Lisez aussi, comment préparer et utiliser du jus d'oignon pour prévenir la chute des cheveux et favoriser leur pousse. Jus d'oignon et de citron.
Le jus naturel d'oignon est un antibiotique et un expectorant naturel qui aide à traiter les infections respiratoires qui causent la toux. Nous vous proposons donc de l'associer à un peu de jus de citron pour augmenter encore ses bienfaits nutritionnels et ses capacités de renforcement des défenses immunitaires. Ingrédients. 1 bar-oblique 2 oignons, le jus d'un bar-oblique de citron. Préparation. Coupez la moitié d'un oignon et faites-le passer dans un extracteur de jus. Mélangez ce jus au jus du demi-citron. Buvez ou 3 cuillères à soupe de jus d'oignon avec du jus de citron à jeun, puis répétez la même dose au milieu de l'après-midi, si vous le désirez. Prenez-en tous les jours jusqu'à l'arrêt de la toux. Vous toussez souvent? Vous avez régulièrement des infections respiratoires? Comme vous avez pu le voir, il y a plusieurs façons d'exploiter le pouvoir curatif de l'oignon contre ces maladies. Si vous êtes souvent sujet à ces symptômes, n'hésitez pas à préparer le remède qui vous tente le plus.